សម្រាប់ទូរទស្សន៍នេះជូនអាចរងចាំស្ដាប់ការប្រកាសស្វែងរកសាច់ញាតិរបស់កម្មវិធីមនុស្សធម៌នេះមិនមែនជាសបិនតាមរយៈវិទ្យុបាយ័នឬរងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទវេលាម៉ោង 6:00 ល្ងាចជាពិសេសយើងក៏មានការផ្សាយឡើងវិញនៅរៀងរាល់ថ្ងៃប្រហ័សវេលាម៉ោង 9 ព្រឹកសម្រាប់ទូរទស្សន៍នេះជូនអាចរងចាំស្ដាប់ការប្រកាសស្វែងរកសាច់ញាតិរបស់កម្មវិធីមនុស្សធម៌នេះមិនមែនជាសបិន គ្រួសារកម្ពុជាចំនួន46គ្រួសារបានជួបជុំគ្នាវិញក្រោយពេលបែកគ្នាអស់រយៈពេលជិត40ឆ្នាំតាមរយៈកម្មវិធីមនុស្សធម៌នេះមិនមែនជាសបិនក្នុងរយៈពេល5ឆ្នាំកន្លងមកនេះតើហេតុអ្វីបានជាគម្រោងកម្មវិធីមនុស្សធម៌មួយនេះអាចទទួលបានជោគជ័យកត្តាដែលចូលរួមធ្វើឲ្យកម្មវិធីមនុស្សធម៌មួយនេះទទួលបានជោគជ័យគឺដោយសារតែកម្លាំងចិត្តនិងការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់ក្រុមការងារទាំងអស់គ្នា ពិតជាគួរឲ្យស្ញប់ស្ញែងនៅទឹកចិត្តមនុស្សធម៌របស់ក្រុមការងារនិងការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់ពួកគាត់សម្រាប់សុភមង្គលប្រជាជនកម្ពុជាសម្រាប់ពេលនេះកម្មវិធីក៏សូមនាំរំទូរទស្សន៍និកជនទៅស្ដាប់និងទេសនាអំពីដំណើររឿងរបស់ភ្ញៀវកិត្តិយសដទៃទៀតដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីដូចតទៅ ចាលោកយាយមានឈ្មោះអ្វីដែរខ្ញុំឈ្មោះមិនឡាត់ចាលោកយាយបានដាក់ពាក្យមកកាន់កម្មវិធីរបស់យើងខ្ញុំស្វែងរកអ្នកណាដែរស្វែងរកប្អូនចាហៀងមិនចាលោកយាយមានឪពុកម្ដាយឈ្មោះអ្វីដែរឪពុកឈ្មោះហៀងមិនចាម្ដាយរបស់លោកយាយម្ដាយឈ្មោះពំអិតចាលោកយាយមានបងប្អូនទាំងអស់ប៉ុន្មានអ្នកមានបងប្អូន3នាក់ចាបងទី1យាយមិនឡាត់ ប្អូនទី2មិនឡំប្អូនទី3ហៀងមានចាប្អូនប្រុសដែលបែកនឹងគាត់ឈ្មោះអីដែរឈ្មោះហៀងមានហេតុអ្វីបានជាលោកយាយបានបែកពីប្អូនប្រុសប្អូនប្រុសនឹងធ្វើការខាងក្រសួងសូរិយោហើយគេឲ្យទៅបាត់ដំបងពីឆ្នាំ70ដល់មកគេហៅពីបាត់ដំបងមកគេឲ្យទៅស្ថានៅកពត គេហៅពីកពតគេឲ្យទៅកំពង់សោមមកពីកំពង់សោមហ្នឹងគេឲ្យទៅបាត់ដំបងបាត់ដំបងពីឆ្នាំ70គាត់នឹងដល់មក70មកការបងប្អូនជីដូនមួយហ្នឹងត្រឡប់ទៅវិញបាត់ដំបងរហូតទល់លើហ្នឹងទៅចាបងប្រុសលោកយាយនៅឆ្នាំ1975គាត់ប្រហែលជាអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំដែរអត់ដឹងអូនចាចា លោកយាយបានផ្ដល់រូបថតមួយសិលឹកដល់ក្រុមការងារចាគឺយើងមានរូបថតនេះចាតើនឹងហើយចាចាហៀងមិនហៀងមានហៀងមិនចានេះគឺបងប្អូនរបស់លោកយាយចាបងប្អូនទាំងពីរនាក់របស់លោកយាយអានេះឪពុកចាប្អូនពៅខ្ញុំចាចាអរគុណដល់លោកយាយ ដូច្នេះតាមរយៈលោកយាយមិនឡាត់ដែលបានបាយពីប្អូនប្រុសនៅក្នុងសម័យសង្គ្រាមប្រសិនបើលោកហាំងមានដែលមានដំណើររឿងដូចរៀបរាប់ជូនឬក៏ទេសនិកជនបានដឹងអំពីដំណឹងនេះសូមធ្វើការទំនាក់ទំនងមកកាន់កម្មវិធីមនុស្សធម៌នេះមិនមែនជាសបិនតាមរយៈទូរស័ព្ទលេខ 097 5 097 097 ជំរាបសួរបងស្រីឈ្មោះអ្វីដែរ ខ្ញុំឈ្មោះសុកចន្ទាហៅមុំចាបងស្រីបានដាក់ពាក្យមកកាន់កម្មវិធីមនុស្សធម៌នេះមិនមែនជាសបិនដើម្បីស្វែងរកអ្នកណាស្វែងរកប្អូនស្រីចាប្អូនស្រីដែលបាត់នោះគាត់ឈ្មោះអ្វីដែរឈ្មោះសុកចន្ទីហៅញ៉ឹងចាអ្នកមីងមានលោកឪពុកនិងអ្នកម្ដាយឈ្មោះអ្វីដែរឪពុកឈ្មោះសុនម្ដាយឈ្មោះនាងនួនសៀងហតអ្នកមីងមានបងប្អូនទាំងអស់ប៉ុន្មានអ្នកប្រមួយអ្នកចាពួកគាត់មានឈ្មោះអ្វីខ្លះដែរបងទី1ឈ្មោះសុក
bong tí bay chmua sok chay bong tí bốn chmua sok mau tí pram khnyom sok chan tha hau mom tí pramuay sok chan thi hau nhang cha mien rương hai vay ban chi neak mien ban bay pi bon srey chnam 75 nung ma dai nhom neu dam bay oy teah me koy hay cái sông chăn làm chất phẩm sau tầm bằng ngày tiết bày sạch lắng không ai có hôm chỗ mê coi những sông và ổn tờ sông giờ tờ sọc khẽ tại tọa làng của bà là toàn toàn ổn tâm chà nếu không chăn một quán bà bộ rồi chất sắp rám bà ổn sợi rồi bà nẹ miếng bà ai chìa miên ở dụ bà màn chăn làm đấy bầm bấm bấy chăn làm chà ta miền mùa hai rồi ban chi miền kê mà sông phaôn rồi bỏ chả bong sợi vô tới chín chấm ấy mùa hai màu bì phaôn khi nhầm một đôi cồn còi nhang chấm đôi khi này đôi phaôn chấm còn là phaôn nhầm miền bị chổi giang sơn đam chả đôi khi này cai bì miền bị chổi ta nơi miền phan phịa vây đai nẹt miền đại bong sợi ảnh nơi chấm bì phaôn đai rồi tế ắt chấm và đang thà với cái mà sợi chả nâng bật trôi mùi nó cứ nơi lơ tầm rộng một tầm đó mà. Rộng một khăn sẽ đắm. Chà. Tại mình đang đau, mình đau ớt chậm. Chà. Ở con xong ở con ở bóng xe rấy. Chà ta mà dạ lục xe rấy sốc chăn tha bàn bay bị bốn xe rấy nè không sợ mai sẵn kìm. Rồi xanh ba lục xe rấy sốc chăn thì để mình đầm nào đường đối điệp rộp chúng được có tên xin kìa chôn bàn đăng bị đầm năng ni. Xong thua cá tệ tông mà căn cầm thêm nụ sổ nên mình chỉ dẫn bàn ta mà dạ tụ được sạp lịch. Xong cao sắp rằm bì prám, xong cao sắp rằm bì, xong cao sắp rằm bì. Xong chùm điệp xuống chà bong sợi miên chùm mùa vầy đá bong chùm mùa cơ thị đà chà bong có bàn đạp biệt mà càng cầm thí mà nụ sử thua này mà mình chia sợ bần xoay rộng này nạc khá đá bong xoay nhờ rộng bong sợi bong chùm mùa cơ sợ thị chà bà tọa máu chùm mùa cơ thị đà hơi chùm mùa cài quật để hai sập tháng ngày sập để quật nâng môn nâng chùm mùa ạ tè chà ta bong sợi miên lộ bọc năng nẹp mà đai chúa mùa vầy đá bọc nhóm chúa mùa cơ đâm mà đai chúa mùa yên non chà miên bong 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 tí mùa chúa mùa cơ sở vọt nơi ruộng chà bong tí bí chúa mùa cơ sở vắn đi bạch cho nên bọt bọt bong tí bấy chúa mùa cơ sở vắn đi bà tọa máu chúa nhóm chúa mùa cơ thị đá bà tọa máu bong sợi nhóm chúa mùa cơ câu chăn sốt thi nè, chà, bắt tọa máu chúa câu bút thi, chà, bắt tọa mặt tiết chúa câu kỳ rì, chà, nâng đời ruột, chà, sau mai nè mình chui chìm điệp, chỉ thay mình đang tiếp ôn sợi để máy quạt chúa vậy đấy, câu môn vốn nơi dương trần đoàn mình toàn bài luật gì nụ nắng chúa câu sốt thi, chà, hãy đặt tay trần đoàn bật bớt chúa câu thị đàn, bàn tay chúa quát để hai chỉ bị chấm nữa chúa ạt tay mòn hay chúa cai á, chả chúa cai nó hai chúa ạt tè, hay quật miên sạ sầm nơi từ chiết miên đốt khnai mui nơi từ chiết bàn tay ạt đằng thả, kháng chay như kháng sầm miên ạt đằng ấy na, lệch đài, chả ta miên mua là hai đôi bàn chia, bong sợi bàn bài bị ôn sợi, bài nâng cao bờ địa rập tới vị trần, bùa như miên tranh tới, năm chật phèm nâng miên từ khai xoay riêng nơi khăn ông sọc rùm đuôn không thơm mía phùm bằng rào chà bà tòa mà tiết kê bà chung mình tới khát bì vãnh sọc bà phân ông phùm bệnh chà vô bà tòa mà tiết kê dô mình tới bồ sạp tới bồ sạp nâng kê hai thà kê dô tới phùm nâng kê hai sọc xoài đồn cái phùm bệnh bảo bần tái quát kể ao nơi ban mà để dạy cho mùi khen chẳng quạt nó kể ao từ từ cặp phải từ lực đầy lực và lại nâng từ hạ sọc thà cái lỗ hạ tơ từ chị và lại chị ấy nâng từ khi nhom có bài sen quạt có bài sen mà đai có bài sen đai luôn bị khen đó tranh dương bài máu là bỏ và lại put sa nâng dương tranh máu bắt chụp khen tê vận tái quạt tranh máu quật ban chùm nè sọc nơi khăn ông sọc khăn ông nức ná kê bẩm bùa quật mặt ai bần tái quật màu tên tà tuôn quật khơi trời chì ông khăn ông nức ạ ông mặc cà
khơi máu quất tới tam ôm khi nhông rồi hái cái bánh khi tam phơi ấy bột bột đến cái bánh khi kia kia mà khang lăng tới lều phun mà khang cho máu nè na ruột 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 tới nè na ruột ruột rưng tới hái bảy bị quất mình thầm đang mong phật tài khi nhông bạn chụp quất quất chụp cho mối mà đại thông khi nhông má cha hái bảy khi là hôn đo sập thay nương ចាសសូមអរគុណនៅក្នុងឆ្នាំ1996ចិត្តសប្រាំបួនប្អូនស្រីរបស់បងស្រីប្រហែលជាមានអាយុប៉ុន្មានដែរចិត្តសប្រាំបួនប្រហែល16ប្រហែល16ឆ្នាំហ្នឹងចាពួកគាត់ឆ្នាំខាលចាចាសូមអរគុណដល់បងស្រីចាអរគុណចាតាមរយៈលោកស្រីកុលធីតាដែលបានបាយពីប្អូនស្រីនៅក្នុងសម័យសង្គ្រាមប្រសិនបើលោកស្រីកុលចាន់សុវណ្ណសុធីដែលមានដំណើររឿងដូចរៀបរាប់ជូនឬក៏បងប្អូនទូរទស្សន៍និកជនបានដឹងពីដំណឹងនេះសូមធ្វើការតេតតងមកកាន់កម្មវិធី Manus 2នេះមានមែន ជាសុបិនតាមរយៈលេខ 0975 0975 0975